Tere tulemast vaatama Müstik Merlia podcasti Peegeldused. Siin on jutud alateadusest, alateadlikest programmidest ja mustritest ja enda reaalsuse teadlikust loomisest. Ja Ja, tere, tere. ja annangi sulle jutujärje üle, Müstik. Ja tänases episoodis räägime loomisest, loomise seisundist ja mille iganes loomisest. Me loome iga päev midagi. Loome enda päeva, loome enda tervist, loome enda keha, loome suhteid, Loome elu. loome elu, loome jah, enda kodu, loome igasuguseid asju loome. Võib-olla mõni loob ka raamatut või laulu, keegi loob peenart põllu peal, ühesõnaga me oleme loomises kogu aeg, see on üks suur loomise protsess. Ja täna me räägime nagu ikka sellest, et kuidas alateadvust saab toetada meid selles asjas ja mis on temaga sellised levinud trikid, kuidas ta saab seda saboteerida. Aga ma küsin kohe küsimuse Merlia käest, et kui on loomine, mis on kõige levinum või siis mis on kõige suurem takistus loomise seisundile? Ähm, Milline seisund on takistuseks loomise või looja seisundile? milline seisund? Või milline teadvus ei lase loomise teadvusel või looja teadvusel siis justkui inimeses esile tulla? No ma Ma arvan, et pakun kolm varianti. Kas see on ohvriteadvus, A, B, mingi putukateadvus või C, mm, mingi muu tähesüsteemi teadvus. jah, A, B, C, jah. jah. Õige vastus. Mis on õige vastus? No, kas sa helistad sõbrale, võtad mingi muu variandi või pakud ise, julged pakkuda ise? Ma pakun ise, ma julgen ise pakkuda, jah. Ja mida sa pakud? Et ma tean küll, et mida sa tahad, et ma sulle ütlen praegult, aga vot ma ei ütle praegu seda. No, no siis sa ei saa meie saates olla, siis tuleb järgmine mängija siia tooli peale. No mis Ja, aga teadvus see on nagu siis? räägime põhjalikumalt, et mismoodi see ohvriteadvus siis nii-öelda seda saboteerida saab. Okei, sa ütled vastus A, ohvriteadvus takistab looja teadvusel avalduda. Kas me peame lukku selle vastuse? Ma arvan, sest et putukateadus Okei, ilmselt see ei ole. no okei. Ja see õige vastus ja võime minna edasi saatega. Ohvriteadvus tõepoolest on üks mingis mõttes võib öelda, et need on nagu sama mündi kaks poolt, selline ohvriteadvus ja siis justkui nagu looja teadvus või loomise teadvus. Aga kuidas need võivad üksteist segada siis? Miks me siis ütleme siis, või oskad sina rääkida ohvriteadvusest, milline see ohvriteadvus siis on? Muidugi ma Sulle arvan, on see nii tuttav ju. Noh, mulle ka tegelikult. kellel ei ole, kellel ei ole. Kellel ei ole, jah. Et jah, võib-olla mõndadele guurudele ja kes on nagu tõesti väga zen, üldse ei ole enam, kuigi väidetavalt ikkagi ka nendel tuleb ka ikkagi neid kohti, kus see ennast ilmutab, see ohvriteadus. Nii, aga räägime ohvriteadvusest, mis see on siis? Oskad sa iseloomustada seda teadvuse seisundit? No see on selline seisund, kus sa ei näe võimalusi, sa näed ainult seda, mis on halvasti ja võib-olla väga võimendunult ja siis seda nähes, sellest kogu aeg sisekõnes nii-öelda kedrates, sa lood seda kogu aeg juurde. Mulle Ja tundub ka, et räägi. räägi. Et tundub, et ohver on nagu selles mõttes nagu sihuke ohvriteadus on nagu sellises passiivses vaatenurgas natuke kinni, et nagu keegi teine on süüdi. Asjaolud on süüdi või valitsev partei on süüdi või isa on süüdi või ema on süüdi. Noh, keegi on süüdi, keda mina ei saa siin midagi teha, ühesõnaga justkui niisugune võimetus või ilma väetolek. Noh, lihtsalt asjaolud on sellised ja no mis teha ja mina ei saa siia midagi teha. Mhm, mhm. Justkui midagi sellist. Jah, ongi, et see on nagu üsna selline nagu pimeduses olek mingil moel, et see on
ja isegi mõttetu koht, nagu ma olen, noh, ma olen mõttetus kohas või kõik on üldse mõttetu ja ei ja teki võib-olla ka see koht, et nagu asjad nagu juhtuvad, et mina ei saa siin midagi juhtida ise, nad lihtsalt juhtuvad minuga. jah, ma olen põhimõtteliselt lükata, tõmmata, ma olen nagu selline, kuhu tuul lükkab, et sinna suunas ma siis lähen. Kuigi ei tahaks võib-olla üldse mingis suunas minna. Ja siis võib-olla kuskilt hakkab vaikselt ikkagi ilmutama midagi, et oot, ma ei taha ju niimoodi ikkagi elada, ma tahaks ikkagi nagu ise otsustada, kuidas mu elu on. Aga sellest koha, see on juba nagu päris juba selles mõttes nagu edasiminek või liikumine, kui juba tekib see mõte, et äkki ma saan midagi ise teha. Et no nagu see on juba samm, ütleme. liikuma panna asju. Mulle tundub ka, et ohvriteadus on see, et seal pidevalt see seisund viib nagu tähelepanu puudustele, mitte võimalustele. Noh, nii-öelda nagu see klaas on pool tühi või pool täis või noh, ühesõnaga, et ütleme, loojateadus näeb, et kuule, siin on võimalus veel klaasi täis panna, siin on pool tühi ju. Ja ohver näeb, et issand, ainult pool on veel järgi, et see saab ka varsti otsa. Ehk siis puudusteadus nagu väga paljudel tasanditel, noh, nagu kõikidel tasanditel, et mul lihtsalt ongi see, et mul ei ole asjad hästi või siis, et elu on ikka täitsa pekkis või siis midagi konkreetset on täitsa, kas suhe on pekkis, kas nagu töö üldse ei meeldi või ei sobi või siis ei ole nagu, noh, vaat kõige suuremad tasandid ilmselt ongi suhted ja töö, kus inimene tunneb rahulolematust, see on nagu sügav rahulolematuse tunne tegelikult, see ohvri tunne. Aga nii huvitav on see, et väga tihti inimesed üldse ei saa ise aru, et nad on seal et nad on täiesti sisse kaevanud sinna. Tundub, et see nagu selline ohvri sagedus, ta nagu välistab selle, et ma saaksin ise vastutada, et just nagu noh, nagu tekib nagu selline vastutuse, noh, mitte teadlik muidugi, aga tekib nagu selline vastutusest kõrvale hiilimine, et keegi või miski ja nagu inimene ise loob endale justkui juba siis piiranguid, et sest noh, mina ei vastuta oma valikute eest või noh, sest tema teeb nii ja ma ei saa ju siin midagi luua või kui ta nii ei teeks, noh siis ma saaks teha, aga noh, ühesõnaga selline takistus nagu väljaspool mind. Nii et põhimõtteliselt, kuidas ohvri sagedusest hakata välja tulema, nii-öelda see võti ongi see, et ma võtan vastutuse enda elu eest. Ma võtan vastutuse selle eest, et mida ma praegu enda ümber näen, seda ma olen kuidagi endale ise nii-öelda ligi meelitanud, ligi tõmmanud. Ma olen nagu kaaslooja olnud, noh, tahtmatult. Ma olen seda ise loonud. Ja see tundub küll, et mina olen ohver, et mina olen ju nii hea ja mina tahan ju head ja noh, tõenäoliselt ongi nii, et ma tahangi head ja ma olengi hea, aga ma ei ole aru saanud veel, kuidas ma oma mõtetega kogu aeg olen loonud seda seisundit, et asjad ei ole hästi. Ja see on nagu esimene samm, et kui ma üldse teadvustan, et mina olen praegult selle seisundi, see seisund on ju minu sees, mina tunnen ju seda seisundit. Mina saan midagi selle seisundiga teha. Et väga paljud nii-öelda sellised guurud ütlevadki, et kuidas üldse hakata ohvrimustrist välja tulema, on see, et ma võtan vastutuse ja ma võtan vastutuse kõigepealt enda tunnete eest, mida ma tunnen. Mida ma mingites olukordades tunnen, mida ma millegagi seoses tunnen, mida ma... No kuidas see oleks siis, et võtan vastutuse? No näitan, et sa tuled tuppa, teed midagi ilmselgelt on valesti ja siis sa ajad mind närvi ju, sa ajad mind vihaseks. Aga kui sa teeksid õigesti, siis ma ju ei läheks närvi. Siis oled ju nagu sina süüdi ju justkui või noh, ühesõnaga ma oleksin lõdvestunult edasi, aga sa teed ju valesti ja ajad mind närvi sellega. Kuidas kuidas mina saan siis vastutada sellest, kui sa teed ju valesti? Isegi võib niimoodi olla, et keegi teeb midagi valesti, võib-olla on kokku lepitud, et teeme nüüd nii, aga ta ikkagi ei tee nii. Noh, aga asi on selles,
mina saan otsustada, mida mina tunnen või kuidas ma tunnen või kuidas ma reageerin. Et kui ma ei suuda reageerida nagu, oh, okei, noh, läks jälle siis niimoodi, noh, mis ma siis ikka teen. Kui sa ei suuda niimoodi reageerida, siis järelikult sul on mingi väga tugev laeng kuskil, noh, alateaduses, mis on teadustamata ja mida see olukord toob nagu ülesse, aga teine inimene ei tekita sulle tundeid, tunded tekivad sinu enda sees. Seega mina saan vastutada selle eest, mida mina tunnen. Et jah, väline olukord võib mind ajada närvi, aga ta ei ajaks närvi, kui minul enne seal juba all ei oleks midagi varasemast, noh, mingit konksu või mingisugust. Põhimõtteliselt ma saaks siis ka nii-öelda rahulikult juhtida su tähelepanu, kuule, et mulle meeldiks, et sa teeksid teistmoodi või noh, ühesõnaga ma saaks teise energiaga selle poole pöörduda. Ja seda võib teha isegi korduvalt ja korduvalt, ahah, okei, no praegu veel ta ei suutnud nagu sellest veel aru saada, räägime siis uuesti läbi. Okei, ta veel ei saanud sellest aru, räägime siis uuesti läbi. Aga kui energiast rääkida, siis vabandust, et tundub, et see ohvri seisund tegelikult on päris energiakulukas. See võtab päris palju energiat. Noh, et seal on hästi palju sellist draamat ja süüdlaste otsimist ja vastupanu ja niimoodi. Noh, et mulle tundub, et see on päris suur energiaallikas, et kui inimene tunneb, et mul ei ole energiat teha muudatusi või mul ei ole energiaid midagi looma hakata, noh, siis võikski see kontrollküsimus on, mille peale mu energia siis ära kulub. Et sageli on see sihuke peidus olev töötlus, mulle tundub, või kuidas sulle tundub? Nojah, loomulikult ongi see, need on need teadustamata varjud, mis on alateadlikud protsessid, mingid mustrid, mudelid, millest me ei ole teadlikud. Mõnikord me isegi oleme mõnest asjast juba teadlikud, aga see ei tähenda veel, et me kohe oskame neid ümber teha või nagu et võib-olla ma olen märganud, et sa ajad mind närvi mingis tegevuses, aga lihtsalt see reaktsioon tuleb, on ju, ma ei oska seda nagu ära muuta enda jaoks või noh, et no see tunne lihtsalt tuli ja jälle tuli ja järgmine kord tuleb jälle, noh, et ma märkan seda, aga ma ei oska seda veel ise ära muuta selle pärast. No seda saabki niimoodi muuta, kui sa ikkagi natukene võtad aja maha ja hakkad vaatama, et kus see tunne siis ikkagi tuli ja kus ma olen varem kus ta varem juba on tulnud, jah, just. Et see nagu tavaliselt ikkagi nagu midagi jõuab lapsepõlve ja ilmselt enne 7. eluaastat, sest enamus asjad viivad sinna, et seda räägivad ka psühholoogid, et enamus nii-öelda algolukorrad on nagu selles vanuses. Nii et siis sealt on need mallid tulnud või sellised template'id. Et ja mingid kogemused, et isegi nagu kooliaeg, mis on, eks ju, et meil on ju päris palju koolist tulnud stressi, et juba koolistressid on midagi, mis on varasema lapsepõlve nii-öelda peale tekkinud, et noh, nagu, või siis nagu midagi sealt varasemast juba võimendanud, ja siis me kogeme neid uuesti ja kui me oleme midagi endale nii-öelda siis kuskilt on mingi mall tekkinud, me ei saa sellest üldse arugi, siis see mall või see mudel, ta tahab nagu, hakkab nagu koguma juurde nagu nii-öelda seda lumepalli, on ju, et järjest suuremaks läheb ja siis ta tõmbab mingit uut olukorda, kus ma saan täpselt selle sama kogemuse, et jälle mulle tehti nii. Aga ta täieneb veel nüanssidega, noh, et ja läheb veel peenemaks see nagu ja veel nagu võib-olla nagu mitmekihilisemaks, jah. Jah, nagu keerulisemaks ja siis võib-olla natuke aega seisab vahel ja siis jälle, aga noh, ta tegelikult ei seisa nagu mingil hetkel tuleb jälle mingi olukord, kus ta nagu uuesti saab nagu sarnast olukorda ja siis see võimendub jälle. Okei, aga oletame, et kui inimene nagu teadvustab selle, oletame, miks ta sealt välja ei taha tulla? Miks see teadvus ei taha sealt välja tulla? Et see on ju ebamugav seal olla selles seisundis. Miks me näeme ju ka sessioonides, kui tõrksalt see alateadvus tahab sealt nagu ära tulla sellest vaatenurgast.
noh, nagu ohvri vaatenurgast, teinekord käib libedamalt, aga teinekord ikka on tükk nagu pusimist, nagu inimene tahab sellest lahti saada, sessiooni läbiviija, praktiseerija on igatpidi toeks ja no ikka sihuke nagu tead, nokitsed niimoodi tükkhaaval seda asja sealt välja, et noh, mina see on nagu pakun, omamoodi, kas see on omamoodi nagu tuttav siis või turvaline või miks see alateadvus sealt ära ei taha tulla? eks jah, see on tuttav ja turvaline, aga see on nii suur harjumuse jõud. Ja see, kui see nüüd nagu, noh, meil on ju nii-öelda meid juhib nii üliteadus kui siis alateadus ja meid juhib ka nagu ego, sest et ego ülesanne on meid kaitsta, aga ego tahab kaitsta nagu selle raames, mis on talle tuttav. Ta ei taha muutusi, sellepärast et siis ta peab hakkama kohanema, siis ta peab nagu ümber hindama mingeid asju ja see on ebamugav. Noh, siis ego nagu, noh, tema nagu ülesanne ongi see, et hoida asju nii-öelda staatus quo peal, et ei tuleks nagu mingisugust riskantset muudatust ei tuleks. jah, ja siis see hakkab nagu nii tugevalt mõjutama, et siis ta toob üles vastupanud, siis ta toob nagu oot, nii ikka, kas skeptitsismi, et kas ikkagi saab niimoodi olla. Ja siis hakkab nagu oma agendat ajama nii-öelda. Mulle tundub, et see, jah, seal on ka see, et nagu see loomine või sihuke, et ma ise loon või võtan vastutuse, see on nagu, see nõuab nagu närvisüsteemilt nagu teatud nagu mingit ebakindluse nagu talumist või kuidagi sellist riski võtmise nagu valmidust, nagu ohvril on väga raske riskida. Mul on nii vähe, kui ma nüüd riskin, ma olen sellest ka ilma, aga nagu, et kuidagi, kui õnnestub häälestada see nagu loomise vaatenurk, et okei, kui see läheb nässu, aga ma ju saan luua, ma loon uuesti või noh, ühesõnaga, kui see ebaõnnestub, hakkame uuesti looma. Noh, mul on loomise võime, aga ohver näeb seda nii, et ma ei saa eksida, siis läheb nagu see vähenegi pudeneb sõrmede vahelt ära, mida niigi on vähe, ükstapuha, on see raha või mis iganes, midagi muud. Jah, No et see on ongi, nagu turvaline natuke olla ohvris, omamoodi turvaline. eksimise hirm ongi nagu nii tugev ja see tuleb sellest ju, et ma kardan, ma jään armastusest ilma, et mind ei armastata. Et siis, kui ma eksin, siis võib juhtuda, noh, sest on võib-olla olnud selliseid kogemusi, kus ma ei saa sellist võib-olla puhast tingimusteta armastust, vaid mulle ikkagi öeldakse mingid tingimused, et vot ikkagi niimoodi käib asjad, kui sa oled selline, teed nii. Aga kui me oleme päris kaua rääginud ohvrist, mis takistab loojast, meil on täna pealkiri loomine või fookus või mina loon. Milline see loomise seisund siis on? Ohvriga on päris paljud tuttavad, ma kujutan ette. Mis seisund see looja suke teadvus või loomise teadvus on, et kuidas, kui on mingi probleem tekib, siis noh, ma olen siia märkmeid endale kirjutanud, noh, et mis see siis ohver tavaliselt ütleb, et miks see minuga juhtub või miks see minuga juhtus. Et siis justkui see loomise vaatenurk on nagu, mida ma siit õppida saan või kuidas ma läbi selle kogemuse saan järgmine kord targemini teha või midagi, mida mina saan nagu teha, mitte et noh, miks ta mulle nii tegi jälle või miks see minuga kogu aeg niimoodi juhtub. Ehk siis looja ei karda mitte mingit eksimist või tema jaoks ei eksisteerigi seda asja, et ma võin eksida, sest kõik on nagu võimalused. Et kõik, okei, see ei läinud veel tööle, no proovime siis teistmoodi. Okei, veel päris nii ei tööta veel see. Proovime siis teistmoodi. No kui näiteks mingi retsepti loomine, et sa hakkad, mõtled, okei, ma tahan mingit väga head leiba teha. Ja siis sa timmid seda ja timmid, kuni lõpuks tuleb selline, nagu sulle väga meeldib. Et noh, see ongi nagu see loomine, ma ei karda põhimõtteliselt mitte midagi ja minu jaoks on see nagu vabaduse seisund, et ma olen vaba. Nojah, sa saad nagu kuidagi teadlikult eesmärgipäraselt nagu tegutseda. Noh, et sul on mingi eesmärk või fookus ja sa vaatad, et mis samme selleks on vaja astuda või noh, ja siis katsetad neid samme, et ohver jääb sageli sellisesse tardumisse kinni, noh, ma ei saa proovida. Võib-olla ma siin podcastis ka seda juba rääkinud, ma ei mäleta, aga ma olen osadel klientidel, ma nägin Facebookis sellist pilti, mis nagu hästi iseloomustas seda nagu, et nagu siuke vibu oli pingule tõmmatud, noh, märklaua poole. Ja siis jäi niimoodi pinges.
et enamus inimesi ongi sellises seisundis, nad sihivad, aga ei julge kunagi noolt lendu lasta. Nad on pinges, nii-öelda ootepinges. Siis on teine sort, keda on vähem juba, kes lasevad nagu noole lendu, aga kuna see sinna keskele täpselt ei läinud kohe, siis rohkem ei lase. Ja siis on selline haruldane sort, on siis neid, kes lasevad 10 noolt, kuni lõpuks üks läheb keskele ka. Et siis mis see on siis? See, kes kõige rohkem laseb, ta õpib laskma, õpib nagu looma. See, kes on kogu aeg pinges, ootab täiuslikku lasku, võib-olla tal õnnestubki see lask, aga tegelikult ta ei õpi laskma, sest ta ootab kogu aeg nagu, ja kui ta teebki selle ühe lasu, ta on ainult ühe korra seda teinud. Pigem nagu, et nagu siis korduvalt ja korduvalt proovida. Ja enamus, kui sa vaatad need, kes on näiteks rahaliselt edukaks saanud, nad on päris palju õppetunde läbi käinud, nad on raha kaotanud, firmad on pankrotti läinud ja nad on hakanud uuesti looma, mitte nii, et esimene ei tulnud välja, järelikult ma rohkem ei tee. Nad on teinud ja õppinud sellest ja saanud sellest nagu edukaks. Järgmine kord juba läheb see sama teekond poole kiiremini või veel kiiremini, sest sa juba tead seda teed ja tead neid auke ka, mis seal tee peal on. Ta ongi, et kui muidu on niimoodi, et inimesed ei hakka isegi proovima, ma ei proovi üldse, et siis näiteks kuidas sa tunned ära väga hea pillimängija, kes on oma instrumendi õppinud nagu väga põhjalikult. Ta on tunde ja tunde seda proovinud, et sa pead nagu lihtsalt hakkama kuskilt väikeste sammudega pihta. Et sa ei saa kohe mängida nagu ülikeerulisi lugusid, aga sa saad alguses hakata väikeste lugudega ja ma arvan, et ongi nagu samm-sammult, aga sa hakkad liikuma, sa hakkad looma, sa hakkad esialgu kas või enda jaoks. Tegelikult me loome kõike ju ikkagi enda jaoks. Et isegi kui on keegi vaatab, ma loon, tahab välja tulla mingisuguse oma projektiga või mida iganes, aga ei saa, kogu aeg lükkab edasi. Et siis ongi lihtsalt väikeste sammudega, alustan sellest. Ja, kuidagi on ka see, et tundub, et see loomise seisund on see, et sul on nagu kohanemisvõime on just kuigi selline paindlikum. Ohver ei julge nagu muutusi teha. Et loomise seisundis on ka see, et alateadvus kuidagi tundub, et meie see nagu süsteem, ma ei tea, me nimetame seda alateadvuseks või mis iganes, et tundub, et seal on nagu justkui ülivõimas skänner, mis suudab ette näha sündmusi, suudab näha tagajärgi ette ja nii edasi. Ja see sama skänner võib siis hakata nagu selles mõttes nagu vastu töötama, et kui hakata oma energiaga tööd tegema või sessioonidega, ükstapuha, mis meetodiga on see siis siin. Siis see skänner justkui näeb ette, et kuule, aga sellega hakkavad ju muutused tulema, kui ma seda tegema hakkan. Mis siis muutuda võivad? Suhted võivad muutuda, suhted sõpradega, suhted pereliikmetega. Ja siis juba võib tulla see käsipidur peale, et oot, ärme selles suunas lähme. Jah, see ei ole mugav, kus me praegu oleme, aga ta on tuttav, ta on turvaline, et ärme hakkame seda surkima nagu seda kohta. Ja siis inimene ütleb, miks ma ei saa muudatusi teha, miks mu elus ei lähe miks ma olen nagu rattas nagu justkui mingis luubis või korduses kinni, et jälle on sama suhteprobleem uue partneriga või jälle on see mingi käitumise asi, ühesõnaga midagi kordub, mis nagu ei meeldi tegelikult hingele või mis ei sobi hingele, midagi kordub, aga siis ongi see sama meie võimas süsteem, mis suudab nagu justkui ka tulevikku ette näha, võib meile vastu töötada selles kohas, et seal peab kuidagi sellise teadliku otsuse langetama. Mul on turvaline muuta, mul on turvaline muutustest läbi minna, ma kohanen muutustega, sest nagu ma ei mäleta, kes see kuulus mees oli, kes selle tsitaat see oli, et see oli vist kellegi mehe tsitaat, kes teab, kirjutage kommentaaridesse, kes see autor oli, aga et on naiivne oodata uusi tulemusi, kui sa teed kogu aeg samu asju. Sa pead midagi muutma oma eluviisis või mõtteviisis või tundemaailmas, kui sa tahad, et midagi muutub tervises või suhetes või rahaga või millega iganes, sa pead midagi muutma. Sa ei saa samamoodi edasi teha täpselt samu asju, sest see sama ongi sind siia toonud sellesse seisundisse. See sama kordamine, vanade asjade kordamine on toonudki selle, kas see tervisehäda juurde või rahaliselt keerulisse kohta või seal on mingi kordus, mida saab vaadata sessioonis neid asju, et millest see koosneb, see mudel. Teinekord on, või enamasti ta on nagu peidus justkui meie teadvuse eest. Seda saabki nagu alateadvusega siis
dialoogi pidades nagu kätte saada, nagu sa ise ütlesid, et noh, et enamasti lapsepõlvest, no kes see mäletab, mis seal oli täpselt, 2-aastaselt, 3-aastaselt, midagi võib-olla mäletame, noh, oli seal, mis need ema-isa tegid, võib-olla meeles mingid karistused, vitsa andmised või ma ei tea, mingid siuksed, noh, mõningaid mingid asju eredad, räägitud. jah, võib-olla midagi on räägitud, aga justkui alateadvus mäletab seda, noh, kas või noh, ekstreemsed näited ongi, et noh, näiteks, et kui on füüsiliselt palju karistada saanud, noh, siis võib olla see, et keha on seostanud noh, vastassugupoole ohuga. Ja siis on see füüsiline lähedus võib olla väga ebamugav, mis võib hakata seksuaalelu segama või ei saa üldse lõdvestuda sellega seoses. Noh, vaatad, et kallis inimene, partner on ja, aga siis, kui ta lähenema hakkab füüsiliselt, siis nagu kogu süsteem tõmbub nagu kokku või pingesse või noh, teadmata miks on ja noh, et ta ei ole ju mulle midagi halba teinud kunagi. Aga keha mäletab, et vastassugu esindaja on ohtlik, noh, ta võib füüsiliselt rünnata mind. Ja siis see käib täiesti alateadlikult, tekib nagu mingi pinge või tõrge. Noh, kõige paremini me tegelikult mäletamegi emotsioone. Ehk siis, et me ei mäleta nagu võib-olla sündmuse detaile, aga tunne, mis ma tundsin, see jääb nagu alles ikkagi. Nii et tunde kaudu saab kätte need kohad paremini, et ei peagi alati detaile teadma. Et oluline on ju see tundes teha see muudatus. Tundub, et jah, selline teadlik loomine, see kuidagi eeldab oma sellise sisemise väetunde häälestumist, et mul on vägi, ma suudan võtta vastutuse, et ma olen ise osaline selles, et noh, et midagi ei juhtu ilma selleta, et minus endas ei oleks minu energia väljas midagi, mis resoneeruks sellega või kuidagi, et siis midagi minus on ka selles, mis minuga juhtub, miks see minuga juhtub. Ja siis ka kuidagi valmisolek võtta vastu neid muudatusi ja kuidagi kasvada sellest kohast nagu edasi või et loobuda justkui nagu süüdistamisest ja küsida, noh, mida mina saan järgmiseks, mis sammu ma saan teadlikult teha siis, et see olukord muutuks. Sest muidu on nii, et noh, see teeb valesti, tuleb teine inimene, see teeb ka täpselt sama asja valesti, tuleb kolmas inimene. No siis võiks juba hakata mingi väike tuluke põlema, oot. 3., 4., 5. kord, sama asi juhtub minuga. Kas see on fakt? Kas kõikide inimestega juhtub täpselt sama asi kogu aeg järjest? Ei, kõigiga ei juhtu. Oota, järelikult siis minuga on minu süsteemis on midagi, mis kas siis magnetiseerib või kuidagi tõmbab külge just sellist suhtedünaamikat või siis ma näen seda sellisena kogu aeg. Ja see loo ja vaatenurk on seda, et seda saab muuta. Aga tundub, et praegu me oleme nagu nii-öelda ühisväljas väga tugevalt liikumas uute loomiste juurde, koostööde juurde, sest praegu on väga palju sessioonis tulnud selliseid juba taotlusi, aga et kui ei ole isegi otsetaotlusi, siis ikkagi tuleb alateadvus juhib sinna, et ma hakkan nägema oma looja potentsiaali ja ma võtan looja positsiooni ja ma võtan vastutuse oma loomise eest. Ja julge küsida, et kuidas ma tahan, et see oleks ja seda taotelda, et mis ma näen, et enda pealt olen näinud ja tegelikult nagu inimeste juures, kes sessioonis käivad, kui see väga tugev ohvri koht on, ta ei lase üldse sellist nagu positiivset taotlust sisse tuua. Noh, umbes ütleme näiteks, et kui on väga tugev ohvri seisund, siis on niimoodi, et oi, mul on palk nii väike, nii väike on, et see on kohutavalt ülekohtuselt väike. Nii, ja kui küsida, et aga palju sa tahaks, et palk oleks? Ma ei olegi nii mõelnud üldse. See tähendab, see ohvriteadus viib sinna puudusele, et vaat see on puudus, ma tean, et see on puudus. Aga mis küllus on, seda ma ei ole kunagi defineerinud enda jaoks, see on nagu sihuke määramatu roosa pilv, aga tegelikult seda on võimalik konkreetseks ajada. Konkreetsed numbrid, konkreetsed ajad, konkreetne seisund, emotsionaalne seisund, kuidas ma tunda tahan. Lõdvestunult, rõõmsalt, armastavalt. Et tegelikult on võimalik. Mida selgem on see visioon, mida ma tegelikult tahan, seda tõenäoliselt ma saan ka selle kõik ellu viia. Aga kui mul on endal nagu selline, et ma ei tea, hästi tihti on see, et kui ma küsin, et mida sa tahad, mida sa vajad, et luua siis neid positiivseid taotlusi,
siis tegelikult inimestel on nii raske väljendada, mida nad tahavad. Nad oskavad öelda, et mida nad ei taha et no mul on nii, mul on nii, mul on just. nii, seda ma ei taha. Aga tegelikult tulebki mõelda, aga mida ma siis tahan? See ei Ja. ole üldse lihtne Ei, tuleb välja jah, see ohvri koht ei lase nagu näha seda taotlust või luua seda taotlust. Et mingis mõttes need alateadvuse sessioonid ongi nagu sellised nagu taotluse puhastamised. Et puhastada taatlus sellisest sogast ja segadusest, et see muutub puhtaks. Okei, nüüd ma saan seda taotlust juhtida või nüüd ma saan üldse taotlema hakata selles teemas. Mis iganes see teema siis on, suhted või raha või ettevõtlus või ma saan nüüd panna omal sihi paika, sammud, hakkan liikuma, no ühesõnaga mingid tegutsema selles suunas. just, just. Ja, aga me oleme rääkinud piisavalt täna, et aitäh kõigil, kes kuulasid, et loomine, et ka kutsun üles ka ikka kuulajaid ja vaatajaid ka tähele panema, mis tegevustes või kontekstides te kogete, et asjad juhtuvad nii, nagu te justkui ei tahaks, et juhtuvad ja juba korduvalt juhtuvad. Ja et siis väike selline challenge, üleskutse, väljakutse siis, et proovida sõnastada, kuidas sa tahad selles asjas, et oleks. Kuidas sa tunda tahad, võib-olla kõige olulisem. Kuidas sa selles tegevuses või suhtes või kuidas sa tahad ennast tunda. Nii et kommenteerige siin allpool ka, et mis kontekstides on teil raske luua sellist positiivset taotlust. Ja, aga lõpetame tänaseks. jah. Aitäh kõigile kuulamast. Podcast Peegeldused, Müstik ja Merliia ja näeme jälle.